Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, kuv muaj ob peb leeg phooj ywg kuj sau ntawv tuaj nug kuv tias kuv txiav video kuv siv lub program dab tsi txiav video thiaj li txiav tau cov video hnyav hnyav, piv xam tias video 2K 4K ntawd, lossis cov video uas hnyav txog plaub tsib gig, tsib rau gig hnyav kawg nkaus, siv lub twg no. Ces kuv qhia rau nej tias kuv txiav lub ntawm no xwb, kuv txiav ob lub ntawm no. Ob lub no neeg siv coob, cov neeg uas lawv siv xov tooj xws li Galaxy S21, 20, 21, 2, 23, 4 Ultra thiab mus rau iPhone 11, 12, 12, 13 Pro Max thiab mus rau 13, 4, 15 Pro Max. Cov Galaxy thiab cov iPhone uas nyob qib siab ces nws muaj qhab naj siab ces lawv siv cov ob lub ntawm no. Lub thib ib yog kuv siv lub CapCut no, CapCut no. Koj nias ntawm no ces hauv qab kawg nkaus no ces koj nias tus txiab hauv ces kaum kawg nkaus ces koj nias saum mem npuaj sim no. Tawm txoj video ces koj mam li, piv xam tias kuv nias siv kiag txoj ntawm no. Ces koj nias ntxiv qhov no ces piv txwv tias txoj video koj twb kho tiav lawm yom, koj twb kho tiav lawm ces koj mus nias puag saum kawg nkaus puag saum uas 1080 no, 1080 no ces yog qhab naj siab uas koj siv kawg nkaus li uas hauv YouTube os. Ces yus tso ces 50 60 feem tso kawg nkaus no, tso qhab naj tej no kawg nkaus. Megabit ces muab tso kom siab kawg nkaus thiab na. Ces tso kawg nkaus saum no ces 1080 ces yog Full HD xwb ne, Full HD xwb ne. Tsis tau 4K thiab 2K, saum no ces 2K thiab 4K. Tias 204 no kuv tsis paub tias xyov 2K los 4K, tab sis koj rub tau los ces zoo li, thaum uas rub tau los ces zoo li tau Full HD thiab tau 2K xwb, tab sis thaum uas koj loos mus saud ces zoo li tsis tau, koj mus loos saud ces tau tus 1080 no xwb no. Ces thaum ua tias koj mam li mus tawm rau saum lub xiav xiav puag saum no. Ces lub thib ib, lub no mas lawv them muaj them nyiaj tib si na. Lub no lawv muaj them nyiaj, lawv muaj them nyiaj thiab koj siv free los tau, siv free ces koj siv tsis tau zoo, koj siv them nyiaj no ces yog koj them nyiaj pes hli pes xyoo no ces koj thiaj li muaj cov program thiab cov uas yus txiav duab txiav me ntawd, muaj cov duab cov cheeb tsam zoo nkauj, cov slide me ntawd zoo nkauj kom ntshai ntshai zoo nkauj, mus rau cov chaw zoo nkauj ntau ntau yam tso tag tag zog rau yus. Ces lub thib ib kuv siv lub ntawm no, lub thib ob ces yog lub KineMaster, KineMaster yog lub no. KineMaster no qhab naj yuav siab dua. Lub puag ta mas thaij mas, koj nkag daj no, lub puag ta mas koj thaij mas, koj tso video, koj edit video ces tau cov video, piv xam tias yus txoj video yog 4 gig no ces edit tau los tau 3 gig, lossis yuav luag 3 gig los 3 gig tawm me ntsis. Ho video 5 gig ces edit tau los 3 gig tawm, yuav luag 4 gig lossis 4 gig tawm ntawd xwb na. Ho lub no mas edit tau los hnyav tshaj li yus txoj video na. Kuv cov video 4 gig ces kuv edit tau los 5 gig tawm, 5 gig tawm mus rau 6 gig tawm tau 4K hnyav tag zog no lub no no. Ces piv xam koj siv li no ces piv xam yog koj siv loos YouTube ces koj siv 16:9 li no, piv xam xwb ces koj mam li mus nias hauv qab tias nrhiav ntxiv, nrhiav video no ces pheej tawm khos xas nas, tos tib pliag tawm khos xas nas. Muab qhov no lwm tawm. Tawm thaum tawm hub phaj li no ces koj mus xaiv qhov video tim kawg no, koj xaiv tim no ces muaj saib yus xaiv cov video, yus xaiv cov video nyob rau qhov twg ces kuv siv cov camera kuv thaij no. Piv xam tias siv txoj no xwb yom. Piv txwv no, piv txwv no yog lub hub phaj thaum uas koj kho tiav tas zoo no. Ces piv txwv tias kuv twb kho tas kiag xav, piv tias yus kho tas ces koj mus nias rau tim tus cim xub nees uas taw nce ntuj no, taw nce toj saum no, tim uas lub voj kheej tim sab xis tim no siv kiag kaum kiag nkaus no. Koj nias kawg no ces twb muaj qhab naj thiab na. Twb muaj HD 720p mus rau Full HD yog 1080 li kuv hais, mus rau QHD no, uas ze 4K, QHD yog li tias 2K no na, QHD no ces li tias yog 2K na. Ho saum ntej no no ces yog 4K na. Ces qhab naj ces muaj 30 frame, 50 frame, 60 frame thiab ho muaj cov no. Koj tso yim siab, tso no ces yim siab thiab xwb, tso saum no kawg nkaus 4K thiab tso lub 60 no txog kawg nkaus lub no ces yus nias qhov tim ces kaum kawg nkaus sab xis tim no ces nov qab yuam kev, nias qhov npas thwv qhov tias video qhov deb dawb no, qhov no ces tau xwb na. Qhov no ces koj nias npas thwv li no ces thiaj laib xwb na. Ces piv xam kuv tab tom sim xwb, ces kuv siv lub ntawd xwb na. Ces lub no mas edit tau video hnyav heev os, thiab video tau zoo tiag tiag li pom tseeb npaum nkaus li thaum yus thaij xuv xuv, tab sis edit tau hnyav tshaj li yus thaij xov tooj. Kuv txoj video yog 4 kib tawm kuv edit tau los 6 kib tawm yuav luag 7 kib na, hnyav kawg nkaus. Ces ob lub kuv qhia cov ob lub no xwb, lub no mas muaj them nyiaj thiab no. Yog koj xav kom thaij tau zoo, koj ua tau zoo tag zog, txiav muaj slide, muaj npe ntawv txaij npe ntawv dawb dub zoo nkauj, muaj chaw muaj npe ntawv ntsais, muaj tej yam ya los ntawd, txhais tau tias muaj cov zoo li lawv ua hauv nam hauv computer na, computer ces koj tau siv, koj tau them nyiaj no ib lub hli yog 50 tawm phav rau ib xyoos ces 5 xees tawm. Ces kuv tsis tau them nyiaj ces kuv siv cov phem phem xwb tsis zoo nkauj. Ces kuv siv lub thib ob lub no, ob lub ntawm no xwb. Ces kuv twb sim lawm, thaij tau 4K tiag tiag tab sis tej zaum ntxias yus lub xov tooj, tiam sis yus tsis tau siv ntev, tsis tau muaj qhab naj, yus kho tsis tau qhab naj uas ua 4K na, es koj loos saum saud thiaj li tsis tau 4K xwb. Yog koj kho tau qhab naj saum YouTube 4K ces yeej loos tau 4K tiag tiag na. Kuv twb sim lawm, koj saib cov video ntawm no lawv twb sau tias 12K 120 frame no siab tiag tiag li na. Tab sis koj sim mus saib siab tsis txog, lawv zuaj los txog, rau qhov lawv tsis xaiv siab siab, lawv txoj video mas lawv ua txiav mus siab mus ntawd tab sis zuaj los txog ces tau Full HD xwb na, twb tsis tau 2K thiab na, tau Full HD xwb, 1080 ib yam li kuv txoj thiab xwb na. Txoj no ces ib yam li kuv txoj thiab na, 1080 no thiab. Ces kuv txoj ces kuj zoo li ntawd thiab xwb na, kuv txoj ces zoo li no. Piv txwv tias yog hom ua 512 kij ruam mus hauv qhov ncas ho. Ces piv xam, thaum koj rub lub no mas koj thiaj paub cov qhab naj yuav rub tawm los na, tawm lub no 1080p 60p, 60p 60 thiab xwb na, ces tau Full HD ib yam xwb no ces yog cov xov tooj pheej yig ces saib yus txoj video no ces kuv twb sim los mus ob txoj video coj los tso kev kev sim thaij, coj sim saib ces txoj video yus lub xov tooj saib tau meej tshaj thiab cov iPhone 13, 14, 15 Pro Max ntawd ces saib tau tseeb heev thiab Galaxy S20, 21, 2, 3, 4 ces thaij tau, saib tau zoo heev meej heev. Tab sis cov xov tooj pheej yig peb plaub lab, ob lab, peb plaub lab ces lawv nkag mus saib ces lawv rub ces qhab naj kuj muaj txog 1080 tab sis lawv saib kiag tus ceem hauv video ces txoj video nws txaij txaij nws tsis zoo nkauj npaum li yus lub xov tooj, cov xov tooj kim no na. Ces txhais tau tias txoj xov tooj, txhais tau hais tias xov tooj tau kim yuav tau zoo saib ces yuav tau mus siv lub, yuav tau siv lub xov tooj zoo saib thiab no. Piv xam tias kuv thaij lub koob 4K lub Galaxy S20 tawm 30 tawm lab no ces lawv yuav saib kom tau pom tseeb tseeb saum YouTube ces lawv tau siv cov xov tooj qhab naj siab thiab ces thiaj li pom zoo zoo, ho yog lawv siv cov peb plaub lab plaub tsib lab saib ces pom tau nws tsis tseeb heev thiab na. Ces zoo li zoo ntawd kuv twb siv muaj ob lub xov tooj coj los ntxuav kiag, tso kiag ib lub 3 lab thiab ib lub 30 tawm lab coj los tso ua ke ces yog saib saum YouTube ces saib qhab naj ib yam nkaus. Ces koj saib pom tau thiab tso nthuav dav loj ib yam ib yam nkaus 100%, ces yuav pom tau tias lub xov tooj pheej yig nws rub tau cov qhab naj saud saib tsis meej npaum li lub xov tooj kim nyiaj no na. Ces yus thiaj paub tias yus lub xov tooj txawm thaij zoo npaum cas los xij yog lawv lub xov tooj qhab naj pheej yig ces lawv tso tau tawm los ces saib tsis zoo saib lawm no na. Ces qhia peb paub li ntawd xwb ces kom peb paub li ntawd xwb. Ces leej twg ho nyiam txiav los txiav, ob lub no txiav tau, tab sis lub CapCut no lub no txiav tsis tshua zoo txiav npaum lub KineMaster no, lub no txiav duab zoo txiav dua tab sis txiav video mas tsis npaum lub KineMaster no. Lub no neeg siv iPhone thiab siv Galaxy lawv siv coob heev lub no. Yog yuav them nyiaj siv pes xyoo pes xyoo mas lub no siv tau zoo tshaj plaws li. Xam maj ua tau YouTube tau tha ma das tsis haib haib heev los yeej siv tau nyog thiab no na, yog lub KineMaster no.